Hujambo na karibu. Jina langu ni Munio Mchai. Karibu sana kwenye uzi wangu, na leo hii tutakuwa tukifanya muziki kwenye the key of F, na tunaweza tukakwenda kwenye extent ya kutumia G hii ya ndani. Kwa hiyo karibu tena sana. Kumbuka ku subscribe, ku like na ku share, na mambo yatakuwa shwari. Asante tena sana.
Well,
Shukrani sana kwa kuendelea kwa nami. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Tumemalizia the key of C, lakini tulikuwa tumesema kwamba tutachezea F na G. Asante sana. Thank you.